Ur bloavezh zo dija, da 5 vloaz, Trelaouenan, kedat peus bet anavezet mat anezhañ, maer eo souvent. Aet eo Alas kuit diganeomp daou vloaz hanter bennak a zo. Ha Fañch en deus desket war e lerc'h traoù hag e vin ken ankounac'heat. Setu André ha me en deus soñjet, bon, perak ne deufen ket adarre er wech all da zisplegañ an abadenn a zo bet savet gant Fañch. Hag a zo bet savet diwar un ide gantan, kredabl. Daou vo yaouank eus Bro-Leon hag a ya diferant er c'hour ar re all. Ha nemet ober foar bemdez pe bep sul gantañ. Mero 'vezent ket marteze re, met ar boeson un tammig eo goll anezho. Setu e ouzoc'h int bet chomet o diwezhat-kenañ hep kaout ar merc'hed avi d'e c'houpo. O me gav din an taos eus a Vugennos hag e veze tav e foeta bro ha disheñvel da tout ar re all. Kavet maouez ebet hag ez ean a-wechoù da sul da noz e teuen e teufe lipig tostañ ar c'hamaraded aze pa gavan plac'hed yaouank eus o c'hoant ha degouezh o c'hoant bep sul. Eh, deomp da ni da diwall e soubenn ha da diwall e soubenn drein ha da dijo ar bara louet. Eno a anvet e mod-se ar batronez hag ar patron dezhañ ti. E c'hell di o-daou hag e vehe tommet ar banne zoubenn eo ar banne zoubenn dremm. Ha chom a hegase tout ar bara louet a chome d'ober restad da drempañ war ar zoubenn. Setu penaos en dervezh oan en gavet C'herne, outo eo e Pilouaeg. Deuet er Kommanna d'ober e aferioù war e Bro-Leon. Hag o deuet e vannet da ziwall soubenn drenk. Hag Mari lâras dezhañ, te va 'pije ket kavet e va vaouez a-hemañ an daou-mañ? A-hemañ n'int ket gouezet hag o gavet pe a plailhon deus ket avi outo war bremañ. Oh, na pebezh tra, me n'avez div goant hag a zo chomet ivez diwezhat a-walc'h evit dimeziñ paotr eus Goñvloaz. Setu penaos Mari hag ar pilhoer o deus soubennet Paolig ha Chama. Setu eomp da gontañ deoc'h. Berr emañ an abadenn. Ah, er Youn Mester gea. Ya. Aet int o-div va Greg ha Greg Paolig va c'hamarad div c'hoar kêr. Ha ha, ar pezh en eno. Da vo ar gomana. Ah non, ha me zo dal er gêr gant un digarez. Ar viz kozh e vije toz ez efe, ha da soñj din ne reio ket c'hoazh. Unan d'her saout zo prest da halañ, me gav din he 15 dervezh all ganti, met n'han on nemet digarezioù. Da halañ ran on mergear. Ha me 'mije bet karet mont da voir gomana ivez pa eo ket nemet ober ar c'houvr stripoù. Hag an intron a gave dezhi ober plijadur din. En ur lavaret me a zo bet hiziv ti un traiteur. Hag em eus kavet boued ar c'hiz nevez di va vaot n'a ket da glemm. Boued ar c'hiz nevez, Jesus ya. Oh, n'int ket kement-se ar c'hiz nevez. Karotez gwenn, karotez ruz. Oh la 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 la, tomatez du. Radi melen. Ha petra c'hoazh? Karotez melen, tri Du ma vehe roet aze da nebeuien yaouank pa vehe nevez dizonet. Ha satan er geusteurenn. Daoust ha war amar Paolig, daoust hag hennezh n'on div. Hennezh marteze n'eus bet bioc'h a chañs evidome. Ne welan ket penaos a c'hallfen kargañ va c'hof gant traoù momañ. Ah, na pegement 'vije bet kavet ober e c'hovo stripoù 'ba e komana ha gwelet ar c'hamara bennak. Ouzhpenn n'eus ket leusket nemet dour ganin. Ah, Ya, piv eo? Deus en ti! Ya! Ah, Paolig! Oh, ga, Paolig! Oh, war war bras ha war breur kaer ouzhpenn! Penaos eo 'ta? Peus ket debret al lein oa 'ta? Em eus seblant, en a seblant eo bet din. Te zo deut da dro amañ Ah ya, me me ga fo va fas pitilik. Est-ce que chomet e stas ou deux? Ah, tamm bet. Lonket int tout. Oh, va, er eo posin e volei. Petra eo en ar pladad-se? Oh, er pladad traoù kriz. Petra, petra en deus da zribi aze? Ah, er tamavi bedin. Ar c'hiz nevez dioc'h ma klevan. Patreke ar gwechall ar afea a yoa redet war-lerc'h boued eo war ar maez hag en dervezh emaint ec'h ober e tont da emati n'on ket petra. Da bladat-se en em mat nemet da reiñ d'ar moc'h. Da viz kozh e zrebfe an dra he gozh tu. Oh, ba, dire, Ha teri, teri kozh-moan, teri eo kozh-moan. Ya, me ga fin e ga traoù bos. Ya, hag an dariti vi da c'houde. Ha neuze penaos, gwelet peus anezho? Ah ya, gwelet meus anezho, ah ya. Eren enno kea. Ya, eren enno gant o veloioù ha tro an horaer, ya. Ah ya. Ya. Ya, me meus, me, ya, me meus bet un tamm chati mintin-mañ gant Mari, an paotr. Perak 'ta? Ta, meus ket lâret dit, met bremañ on da lâret dit. Dec'h mintin edo ec'h esa laka er sac'h aze, n'ouzon ket penaos, un tamm da zalc'her un tamm kof aze. Pire non? Na, pff, n'ouzon ket petra ya c'hoari ganti, met er sac'h doc'h an lakaat. Ha meus ranket cheñch amañ Deus ha kreñv pe ar bragez yoa bihan petra ma vaouez yoa ret eo. An damanag a yoa sur stourm a rea. N'ouzon ket petra deus lakaet. La 18 heures de Playtex. Oh, hag a-se, penaos Ha da hini te, ha non de. Oh, va hini me. Voilà, sounno e ruchel ganti e oan. Ya, gourvan, me, oh, terrible dire, pa vel petra deus c'hoant. Un dibrader bruched nevez de lakaat Paris. Me ga fin, terma da re an tual ar gran mi an tao. Ya. Ba, e, Soun oan ganti, hein, mestal a vihan nevez. C'hwezh vat eo ganti gant kuit. Ah ya, ah ya. Oh, ha n'ahen ket c'hwezh an teil ken, hein. Oh. Oh, tripl die perak on en gavet an amañ daou hinaou hag on bet. E kuitaat hor bro-Leon aon kement a bujadur me. Me lavar dit on e komanda eo fritet traoù. Eve kafe. Ya. Ha graet a bijoù nevez d'an dud. Ah ya. Hag abaoe emañ deut ar vouliez amañ da chom, ma n'eo ket brav an traoù ganeomp. Nann. Me 'meus ket gwelet c'hoazh div c'haste mod-se. Nann, ket gwell la ger na bleud na brenn d'an daol. Nann. Tout ar c'hoar ganto. A gran drama, a gran draoñ. Ya, ha kas a Ha warc'hoazh emañ an drama d'ober, ha disul e chom ir gêr p'an deiz. De. Ya, ha din me lâret da kas ar vioc'h omp a lost ar pardon da zigagala. Ah, he, ivez, ouzhpenn. Ya. Bon, ha te, penaos emañ jeu ganit? Ma fall emañ ar jeu ganit. Ma ket, toi. Ma ket mat ar jeu, tamm. Gaon ket mat va boesoù. Na va boued. Petra? Na, netra. O, na va zo, la tomme. Ya, ma 'meus nepont ne blech ebet. Ha n'eo ket diaes a-benn? Un tamm bet, tamm bet. C'hoazh nann, n'eo ket va benn war c'hoazh. Nann, c'hoazh, gant ur ran, atao perak ar ran. Da e vije ket mat ar jeu. Va butun na va gwin ne kavan ket mat. Ah, mat eo, e damm ar gwin a zo amañ eo e gavi ket mat ivez. Ya, n'eo ket Evel e dour. Dour. O gisti ra dour da evañ, un banne gwin ebet. O, e viz o deus. Ah, ya. Ha da vutun ganin e gavez ket mat? Sell, sell e outañ. Ma, da vutun te deus goude hag a mat da gorn. Ya. Ha perak 'ta? Ya, n'eo ket mat, tamm bet, tamm bet. Fall eo. Tost. Oh, oh, bremañ da gorn. Hag abar o do la maman. Oh, ah, e gav ket drol, ha e gavez ket mat da vutun. Te vel ivez. Emañ zo kaoc'h-kaezh e krazet. Oh, tas! Ma kalet eus an dro da vit e ober fumbi, Paol. Ya. Ah, Ma, ma, ha, da dec'h noz e klevo e an taol. Oh, gastal. Peus nemet tamm va hini, hennezh a zo butun mat ato. Ah, ya, va. N'eo ket kaoc'h-kaezh e oa. Gortoz ma da lakaat ar c'horniad. Ya, peogwir ez ket tennañ hini ebet ken, ken a fell Ya, pell zo, on rapport mat zo, 'meus ket graet. Oh, e glaskez ket ober ivez ken. Oh, Ya, me 'ma ket mat an traoù ganez pa ouzon ket. Peus ket he fiziañs e vije traoù nevez gant Mari? Traoù nevez gant Mari. Petra? Traoù nevez gant Mari? Bloaz 'hanter 'm eus ket gwelet c'has du. Ah, gavat. Oh! Traoù nevez, ya, dont a ra ganez, ya. Ya, me laka tatan war ar butun hennezh zo butun mat, paotr. N'eo ket korkelek eo. Hemañ zo bras e c'hinoù. Ya, ah ya, voilà, da ober gwallgorn. Oui, oui. Oh, alato. Eh, Paolig, pezh hennezh a C'herne gase, eo gwelet en dije bet torret arm en ur hont da en ur bro-ni aon en mod da hitour an div c'hast deomp. Hein? Ha ni kemeret avi out. Ah, petra eo, Ah, emañ zo butun mat, paotr. Ah, la, bon, Ah, ya, emañ zo disevel, disevel eo. Hennezh n'eo ket korkelek eo, hein? Ah, ya, ya. Pa ez anv a c'helle en div oh, trublen on bet. Ah, oh, eh, eskolvad Merie, ma peus soñj. Ya. Kar ar vamm-gaer n'eo ket bet komodia. Non. O, el c'has kozh. Kozh. Poan-gaer e lazhet gant an azen. An taol ruz ha paket. Taol ruz an azen. Paket taol ruz digant an azen. Eo c'houzoch an azen an taol kentañ deus tu an ima. Pa! Diastenn digo. Nag a dud an iliz. Ya. Koulskoude war ar voulier on dud n'int ket tik. N'int ket tik da vont da vezañ person eo. Leun an iliz. Ya, met pa eur poent ar person a c'houlenne diganeomp penaos 'ta, c'hwi 'vezo gwelet mat ar vro amañ paotred, e wele ket mes e dud enteramant ar vamm-gaer. He, hag eus c'houde, sañset e vez ket kalz a dud war an dro da bitud. Oh, to person. Ar re n'int ket deuet evit ar bedennoù kement-se ar c'halz outo zo deuet da c'houlenn hag an azen daoust ha n'oa ket da verzañ. Oh, feiz d'an Doue! Ah, paotr. Setu m'omp ket hon-unan e stuchoù-se. Kas me me Ma kement-se a dud e klask an azen. Oh, nann, m'omp ket unan. Non. Oh, me vije bet er vann en em deus an tra-se. Petra din dit? E ban dour? Oh, Oh, gas! Gotosta! Oh, tribedier! Ouzon ket. Me na tin dabord poa den-zio d'ober bremañ p'edo c'hez lakaat e zaou bruched. Em eus gwelet ni kuzhet er voutailh. Ar c'hiz zo ganto da guzhet tout an traoù. Er voutailh raou, en arbel a hini an liseioù. Ma ket hag en ein dost. Gotosta. Sur, gas. Al, ma, o, ga! Meus ket a fazi, meus ket fazi. Atat! Oh. Oh. En montagne al lambig. Oh, n'eo ket bras, hein? Non, n'eo ket bras eo. Met live mat eo. Ya. Oh, putain, lambig, ya, hini kozh. Ya, allez. Emañ zo merket warnañ 1945. A zo bet chomet e-giz war an tad-kaer. Se em eus digaset Allez, allez. Ah, non tcheu, ma louket on eus tout. Desket ar kari. Otto, ma tan, Ottri maledie. Emañ ra banne foll. Ah, Tour Cologno. Oh, gas! E se oa c'hwezh vat ganti o da gomanda la. Ah, Tour Cologno. Oa, Paolig kaezh ato. Ah, trist eo, adarre an dihastek ato. Ah, n'on ket gwell. Ah, frein an doue. Eh, ni se gwelloc'h deomp chom non, Nag a blijadur. Oh, plus, ha ni bet plijadur an... Oh, vraiment. To eus karadenn là. Ah, Ret eo bezañ sot da zilout tud su-benn ac'hanomp. Ya. Pegen eurus omp an patrio. Ya, hag ma afemp en dro adarre, war al Leon. Perak gafemp ket? Ah. D'ober en d'ober lak pa e ken. Ya. Da welet gant ar rade kozh. Ya, ha da evañ banne Ya, banne stol. Bon, Me gast... ni jolon, ni jolon bar Leon bremañ. Allez, deus. Ya. Allez, kenavo deoc'h. Merci. Folioù an du.